Lampi jotna vang anom hih be, mol kalna vang. Agamla mong mong e. I vet le nai chat. I chi le pung kal. Ya hoi kilung. Kijot. Agam nom e. Ai mol kum lian to da. Ai tang kum da. Kitung jin. Oi, kitung jal jin. Dam le bet in ka kal to uvin. Tua hi khosung ka kal vet uvin. Hiche ho hi alo doh ding dan hi. Plan ai, lamkai ho konin idea jat chom chom tik. Tactics hoitah hung ngai ding tan. Anunga ho Meitei kho hi pei pei in. Chu phat le, hiche lai kho kimu a kigal mu lang diu kai kho Meitei kho mama ahi. Hung nom phat ding hi. Hiche kho Chajang ahi. Lainat um mama jengin, sung veng sung kihal lhah dan ho in ngaito ahile. Tua hi kimu a, hijongle khosung kichon lut thei lou, kitong kha thei lou ahi. Ajeh chu dan le mun um ahi jeh in. Chutah jongle, hiche lang ho hi, Chajang gam ahi. Lunghat um mama jengin, lou na kilhona lhang ho. Hiche lang khu in chutah jongle agal lang ho khu. Agal lang ho khu. Khosung akigal mu tan, kalut thei lou diu ahi. Hiche a pat a kagal vet tho diu. Chutah le akigal mu lang anung lang a kho sese khu. Hitao kijot met met na kahet khel lou va. I kijot met met a agei lang khat khu. Phai lang ahi tan. Alampi jong khu phai lampi ahi in. Lunghet um mama jenge khosung kimu chu. Upai la um lou. Lai a Meitei te khu kihal doh phat phat lou, kihal doh thei lou phat. Ka pu nai ti lou sei dang mama ko. Khosung a hitin themkhat um. Lunghel um mama jenge. Anung lang peh a khu, anung lang diu a khu Meitei kho ahi tan. Chutah le, chulai khu, chulai khu Meitei kho nunga khu UNACO school ahi in. Phailengkot, Chingdai, Chajang, Thingjang, Joulen, Lhanghoi, Muljang. Hiche ho kiumkhomna lhang ahi in. Pathen lungset in, kisukha koimacha umpon, hijongle vangset umpi ding ham isopi ho. Chulai hin isopi ho khat na mol lem in vangset jeh in. Ajeh chun tu dinmun a hi gel a hi la punat um mama jengin. Hiche lai gam ho hi ipi ti huhdoh ding ham iti ahile, eiho kilungto ngai uvin nam mipite ho. Lungkhat le thakhat nai um le ahi jengin. Huhdoh ding tile kilungkhat angai jin. Chutah le hiche, tua hiche molpang lang hiche lang, hichepa hi khat le hiche lang kai hi. Themkhat molpang dep lang kit lang khoi le Khamenlok area lang ahi. Tunai Chajang, Chajang hi, hiche le ka penna ka kho khu. Hiche kho ahi in Chajang kho. Chu kho Chajang ahi in. Gel la punat um mama jengin. Phat sot tah nilen na lhang ahi in. I khanditna. Tua jong dam le huhdoh thei chan a pan hung kila jing ding ahi in. Meitei kho vang kho kihal nai pon. Chutah le hiche molpang lang khu phai lang toh kin, phai toh kinai cha hi. Chong khu Meitei kho nai cha cha hi ta e. Cho hi. Pathen in dam le bet in koi hen lang. I gam u kihal lhaso nung lu kit na dingin. Pan hala jing utin, taona in geldoh jing ute. Gam nung lu sah kit na dingin, nang le kei pan lah khum angai e. Gam a kihuh huh vangin, acheng ding aum lou vang kasei bangin, ka puna mama jingin, hijeh chun acheng dingin jong kigo jing ute. Mama jing e, gam akihal lhasa hi jong. thingjang lang kai hi kimu tapon, jou len vang neo khat a kimu. Thingjang hi kimu be pon.